нэблэгъауэ къалъытэ ди щӏэныгъэлӏхэм. Икӏи абы и тхыдэмрэ ди адыгэ тхыдэмрэ зэпыщӏауэ куэдрэ къокӏуэкӏыр. Япэрауэ, мыр псори мамырыгъэ защӏэу екӏуэкӏауэ жыпӏэ хъунукъым, сыту жыпӏэмэ апхуэдиз къэралыгъуэхэр щызэхуэзэкӏэ абы якум зэпыщӏэсэныгъи, зэгурымыӏуэныгъи, зэжьэхэуэныгъи къыдокӏ. Къэтщтэнщ нэхъ кууӏуэ урыс тхыбзэр зыщыгъуазэу летопись жыхуаӏэхэм къаӏуэтэжа Ридад, адыгэ дзэпщ Ридадрэ урыс дзэпщ Мстиславрэ я тхыдэм деж къыщӏэддзэнщ. Ахэр щызэхуэзар 1092 гъэращ. Адыгэхэр нобэ Краснодарский край жыхуэтӏэ лъэныкъуэм деж щыпсэу ӏыхьэхэм щыщу кӏэсэгъухэкӏэ зэджэхэмрэ Мстислав урыс дзэпщымрэ щызэхуэзащ. Адыгэ щӏыналъэм къригъэпщауэ абы зекӏуэ ищӏэгъащ Мстислав. Мстислав и дзэмрэ Ридад, адыгэ дзэпщ Ридад щызэхуэзэм щыгъуэ, Ридад лӏы бланэт, лъэрызехьэт. Къигъэгугъэти, къыхэкӏри мыпхуэдэу жиӏащ урыс дзэпщ Мстислав. Мстислав, мыхуэдиз ди ӏыхьлырэ благъэрэ мыхуэдиз цӏыхурэ щхьэ я лъыр дгъэжэн хуей? Уэ дэрэ мыпхуэдэу зыгурыгъаӏуэ. ӏэщэр догъэтӏылъри, зэбэныкӏэкӏэ дызэбэнынщ, жери. Сыкъытебдзэрэ сыкъытебдзэу щытмэ, укъыстекӏуэу щытмэ, уэ жыхуэпӏэр сэ сощӏэ, утездзэу щытмэ, сэ жыхуэсӏэр уэ бощӏэ, жари. Арати, зыгурыӏуащ. Ридад и ӏэщэр игъэтӏылъащ, Мстислави и ӏэщэр игъэтӏылъащ. Зэбэнурэ, зэбэнурэ, арщхьэкӏэ Ридад хуабжьу лӏы пелуант, къарути, къыпэлъэщыртэкъым Мстислав. Мстислав абы къыщыпэмылъэщым щыгъуэ, гъэпцӏагъэкӏэ и шырыкъу лъапщэм гъэпщкӏуауэ сэ дэлъу къыщӏэкӏри, мо бэлэрыгъауэ банэ Ридадым къеуэри къиукӏащ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, дапхуэдизу мыхъуамикӏ, адыгэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, тхыдэм зэрыжиӏэмкӏэ, адыгэхэм а зэгурыӏуэныгъэр ягъэзэщӏащ, гъэпцӏагъэкӏэ къытекӏуа пэтми. Гъэщӏэгъуэнщ урыс летописыр апхуэдиз гъэпцӏагъэкӏэ мо лӏыр къэзукӏам Мстислав храбрэкӏэ йоджэ, Мстислав лӏыхъужькӏэ йоджэ. Ауэ абы апхуэдиз гъэпцӏагъэ зыщӏа Мстислав иужьыгъуэкӏэ игъэзэжауэ езыми куэдрэ псэужакъым, илъэс пщыкӏутӏ хуэдизкӏэ мыпсэу, абы ари дунейм ехыжащ. Абы ишащ Мстислав Ридад и щхьэгъусэмрэ и къуитӏымрэ. А щӏалитӏым иужьым чристэн диным ирагъэхьэжри, урыс тхыбзэм тхыдэм зэрыжиӏэмкӏэ, зым Борис, зым Глеб фӏащри, ари урыс уэркъхэм яхыхьа лъэпкъ лӏакъуэ хъуащ. Абыхэм иужьым къатехъукӏыжауэ урыс куэди, урыс лӏакъуэ куэди нэхъ зылъэкӏхэм щыщу Россием исхэщ. Абыкӏэ, адэкӏэ къакӏуэрэ мыдэ Дыщэ Орда жыхуаӏэ къэралыгъуэр къута нэужькӏэ къэбэрдейхэм куэдрэ къажьэхэуащ Нэгъуей хъан, Кърым хъан жыхуэтӏэхэр. Абы къыщынэмыщӏауэ, мыдэкӏэ 1192 гъэм Къэбэрдеймрэ щыщ Россиемкӏэ арэзы гупымрэ Россиемрэ зэгурыӏуа иужькӏэ адыгэщӏым икӏыурэ адыгэпщ уэркъ куэдым Россием къулыкъу щащӏащ. Дзэкӏэ ядэӏэпыкъуу, къарукӏэ ядэӏэпыкъуу. Мыбы къыжысӏэну сыхуейрат. Россиер нэмыцэ-алман орденхэм щезауэмикӏ, епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм Иван Рабихь, Иван Грозный жыхуаӏэм и лъэхъэнэм щӏэдзауи, Петр Езанэ жыхуаӏэм щӏэдзауи, Россиер Шведым щезауэм щыгъуэ адыгэхэр ядэӏэпыкъуащ, Поландым щезауэм щыгъуэ адыгэр ядэӏэпыкъуащ, Ябаным щезауэм щыгъуэ адыгэр ядэӏэпыкъуащ, Тыркум щезауэм щыгъуэ ядэӏэпыкъуащ, адэкӏэ Литва жыхуаӏэм Прибалтхэм щезауэм щыгъуэ адыгэр урысыдзэм ядэӏэпыкъуащ, Кърым хъаным щезауэм щыгъуэ ядэӏэпыкъуащ. Гъэкӏэщӏауэ жысӏэнщи, Балт хым щӏэдзауэ, Балт тенджызым щӏэдзауэ, Курыт Азием нэсыхукӏэ, Кавказ щӏыб нэсыхукӏэ Россием иригъэкӏуэкӏа зауэхэм адыгэ хьэдэ къупщхьэ зыхэмылъ къэгъуэтыгъуейщ. Адыгэ минхэм, минипщӏхэм я щхьэр ятащ, Россием и ныбжьэгъугъэр ягъэпэжу. Ауэ, къызэрыщӏэкӏымкӏэ, апхуэдиз ӏуэхутхьэбзэ къыхуэзыщӏа адыгэ лъэпкъым и щӏыналъэм урыс пащтыхьхэр ехъуэпсэжащ. Икӏэм-икӏэжым ахэм къагурыӏуащ мы щӏыналъэр зыӏэщӏалъхьэм я фейдэ зэрыхэлъыр, абы къыщынэмыщӏауэ, мы Кавказ Ищхъэрэм нэхъ лъэпкъ лъэщ дыдэу исыр зы адыгэхэр зэрарар. Аращ къызыхэкӏар Иван Еплӏанэм, Иван Грозный жыхуэтӏэм, адыгэ пщащэ щхьэгъусэу къыхихыну. А лъэхъэнэм абы англиз щхьэгъуси къыхихынут, Швецием я щхьэгъуси, нэгъуэщӏ къэрал лъэщхэм я щхьэгъуси къыхихынут. Ауэ сыт абы ди гъунэгъу лъэпкъхэм щыщ щхьэгъусэ къыщӏимыхар? Мыбы зэпыщӏэныгъэ зиӏэну хуейр Кавказ Ищхъэрэм нэхъ лъэпкъ лъэщ дыдэхэра, адыгэхэра. Абы къыхэкӏыу Абы адыгэхэм щыщ щхьэгъусэ къыхихри, ди ныбжьэгъу къэхъуащ. Иджы абы къыгурыӏуащ, мы Кавказыр зыӏэщӏэплъхьэн щхьэкӏэ абы нэхъ лъэщ дыдэу ис къэбэрдейхэр гъэкӏуэщӏын хуейт, ахэр гъэкӏуэдын хуейт. Икӏи кӏапэ-кӏапэрэ къелэжьурэ, хуэмурэ дипломатие къагъэсэбэпурэ адыгэхэри къагъэпцӏэну хэту, къулыкъукӏэ къыдахьэхыну хэту, апхуэдэурэ адыгэхэр зашалӏэ, адыгэ ӏэщэ зыщӏхэр, джатэ зыщӏхэри къагъэсэбэп, афэ джанэ зыщӏхэри абыхэм я щӏэныгъэри къыпах, хуэм-хуэмурэ адыгэ щӏыналъэр зыӏэпыщӏалъхьэну яужь йохьэ. Иджы къэбэрдейхэм зыпыпщӏа нэужькӏэ, адэкӏэ мы дипломатием хэлъ къэбэрдейхэм зыпыпщӏа нэужькӏэ, нэгъуей хъанми, кърым хъанми, нэгъуэщӏ ди гъунэгъухэми я политикэм ухэӏэбэ хъурт, сыту жыпӏэмэ, адыгэхэм а зи гугъу сщӏа къэралыгъуэхэр я благъэт. Адыгэм я малъхъэт мо хъаныр, нэгъуей хъаныр, къалмыкъ хъаныр, кърым хъаныр, мис апхуэдэурэ. Адыгэхэр къэбгъэсэбэпурэ абыхэми и ӏуэху, Россием и ӏуэхур щыкӏуэцӏрыбгъэкӏ хъурт. А къомым къыхэкӏыу къэбэрдейхэр Къэбэрдейхэр къэбгъэсэбэпын нэхъ фейдэу къыщӏэкӏащ икӏи адыгэ щӏыналъэр зыӏэщӏэлъхьэну пащтыхьыр яужь йохьэ. Нобэ дэ ди щӏыналъэм дызэрыщыгъуазэм теухуауэ дэ тщӏэр мащӏэщ, ауэ а лъэхъэнэм щыӏа ящӏа картэхэм щыщ зы фэзгъэлъэгъуну сыхуейт. Мы лъэхъэнэм ящӏа картэм къегъэлъагъуэ бжыгъэкӏэ тетхауэ беслъэнейхэр, бжьэдыгъухэр, шапсыгъхэр, еджэрыкъуейхэр, мэхъуэшхэр, къэбэрдейхэр, абазэхэр щыпсэууэ щыта щӏыналъэр. Къыжыӏапхъэщ мыбы теухуауэ жысӏэнура. Щӏэныгъэлӏхэм я тхыдэр тхыдэр ятхыжу куэд диӏэщ, абыхэм ящыщщ Потто жари урыс генерал щыӏащ. Абы ӏэщэхэм теухуауэ жиӏэращ, Зэуакӏэ ӏэмалкӏи, ӏэщэ-фащэ зыузэщӏакӏи, зыузэщӏыкӏэкӏи адрей лъэпкъхэм адыгэхэр ефӏэкӏырт жери итхыжауэ щытащ абы илъэсищэ куэдкӏэ узэӏэбэкӏыжу щытмэ. Иджы абы Къэбэрдейм япэ дыдэ зауэр щаублащ. Минрэ щиблрэ хыщӏрэ плӏы гъэм Медем жыхуаӏэ урыс урыс генерал Медем жыхуаӏэмрэ къэбэрдеидзэмрэ япэ дыдэ зэхэуауэ щытащ. Иджы абы теухуауэ жысӏэнухэрат. Абыхэм зауэ щекӏуэкӏым щыгъуэ ӏуэху куэд къагъэуву щытащ. Иджы япэ зауэм къигъэлъэгъуащ адыгэхэр зауэм къызэримыкӏуэтынур икӏи пщӏэншэу я щӏыналъэр абы зэрамытынур. Абы иужьыӏуэкӏэ минрэ щийрэ тху гъэм, щийрэ блы гъэм генерал Булгаков сымэ къихьэри къуажэ пщӏей Къэбэрдейм ягъэсащ. Абыхэм нэмыщӏыжкӏэ Ермолов къагъэкӏуами, абыхэми къуажипщӏ зыбжанэхэр ягъэсащ. Мыбдежым къыжыӏапхъэщ, нобэ дэ ди нэхъыжьхэм ди тхыдэм теухуауэ ящӏэр хуабжьу мытэмэмщ. Псалъэм щхьэкӏэ ди нэхъыжьхэм хуэдэу жаӏэ, Дэ мы щӏыналъэм дисакъым, жаӏэ. Мы щӏыналъэм си адэшхуэм ещӏэж, жиӏа, мокӏэ Псыжь лъэныкъуэкӏэ дыкъызэрикӏауэ щытар, мыбы дыкъызэрытӏысхьар. Абы и щхьэусыгъуэр мыращ. Мис мы Налшык куей ешым, Налшык псыхъуэ куей ешым, ижьымкӏи сэмэгумкӏи къэбэрдей къуажэу тӏощӏрэ щырэ исащ. Къуажэ тӏощӏрэ щыр зэтраукӏэщ, гъэр ящӏ, исраф ящӏри, а къуажэм щыщ къелахэр Псыжь я къуэшхэм дей кӏуэжахэщ, итӏысхьэжахэщ пӏалъэкӏэ. Ар апхуэдэу къэхъуу щытащ адыгэм бий щӏыналъэм биишхуэ къыщытехьэкӏэ, зы лъэпкъыр кӏуатэу, къуажэхэр кӏуатэу адрей лъэпкъхэм яхыхьэу, адыгэ адыгэ псалъэмкӏэ Къэбэрдейм къытеуамэ, Беслъэнеймкӏэ кӏуэуэ, абыкӏэ къытеуамэ, абыкӏэ къэкӏуатэу, зы адыгэ лъахэм, адыгэ хэкум и кӏуэцӏкӏэ ӏэпхъуэу иту щытащ, бийм зыкъыхамыгъэщӏэн щхьэкӏэ. Иужьым загъэзэжт, зыкъащӏэжти, бийр хагъащӏэу. Иджы абыхэм ящӏэжыркъым, мыбы зэрикӏауэ щыта, мы псыхъуэм зэрыдэкӏауэ щытар ящӏэжыркъым. Абыхэм я ахэр зыщӏэжхэр хэкӏуэдахэщ е лӏахэщ. Е Истамбылакӏуэм хэкӏуэда хъунщ нэхъыжь абы ихьа хъунщ абы щыщ къалэ тӏэкӏухэр. Абыхэм ящӏэжыр абыкӏэ къызэрикӏыжаращ. Арати, дэ ди гъунэгъухэм жаӏэращ, Плъагъурэ, фи нэхъыжьхэм жаӏэ, фэ мыбы фисакъым, жари. Апхуэдэу ауэдэ хьэдэгъуэдахэ мэхъур. А къуажэ мыбы исахэм иджыпсту фэзгъэлъэгъуа картэм къегъэлъагъуэ а мыдей псыхъуэм иса къуажэхэр. Псалъэм щхьэкӏэ, а къуажэ тӏощӏрэ щым псори иджыпсту пхуэбжыкӏынкъым. Выкхъэхьэблэ, Дыгъулэней, Бэгъырсей, Щэупцӏей, Дыщэкӏхьэблэ, апхуэдэу ӏэджэ щыӏащ. Псалъэм щхьэкӏэ, мис мы ди мэзым деж иджыпсту къуажэу щыӏащ Хьэудхьэблэ, Къехъзыгъей, Къесынхьэблэ, Гъукӏэжьей, жыхуэтӏэр. Иужьым Къылышбийхьэблэ хъууэ къэтӏысыжахэр. Ди нэхъыжьхэм ар щӏамыщӏэр ди тхыдэр зыщӏэж щӏэблэр акӏэ даукӏыкӏащ аращ. Абы къыхэкӏыу иджы жаӏэращ. Мыдей зыри цӏыху щымыпсэууэ, зиусхьэн урыс генерал Ермолов мыдей зыри щымыпсэууэ хьэкӏэкхъуэкӏэ фӏэкӏа щымыӏэу, къалэр къигъэуващ фэ фихъумэну жаӏэ. Адыгэхэр зэтезыукӏа укӏакӏуэ номер езанэм пэублэм фӏащыр мы щӏыналъэр ихъумауэ. Ар хьэдэгъуэдахэкъэ? Ермолов Россием дежкӏэ лӏыхъужьщ, сыту жыпӏэмэ абы щӏыналъэм къахуизэуащ, ауэ бгырысхэм дежкӏэ ар лӏыукӏщ икӏи дэ абы и щыхьэтщ адыгэхэм къагъэнэжауэ генерал Евдокимовти, генерал Ермоловти, адыгэ ӏуэрыӏуатэхэмрэ гъыбзэхэмрэ хэтрэ. Абдежкӏэ тхыдэм дэ дыщыгъуазэу щытын хуейщ икӏи зыкърагъэпцӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Граф Евдокимов сымэ, Орбелиани сымэ, абы къыщынэмыщӏауэ нэгъуэщӏхэми ятхырт, икӏэщӏыпӏэкӏэ мы щӏыналъэр гъэкъэбзэн хуейуэ. Мы щӏыналъэм ахэр хуейт, ауэ адыгэхэр имысу. Псалъэм щхьэкӏэ, абы я мурадащ япэщӏыкӏэ мы щӏыналъэр игъэкъабзэу икӏи минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏы гъэм зауэр щиухам щыгъуэ къэзакъ къуажэу щэрэ пщыкӏузрэ къагъэтӏысащ. Унагъуэу, къэзакъ унагъуэу минищэрэ плӏыщӏрэ тӏурэ, щищрэ щыщӏрэ щэщӏрэ щырэ къагъэтӏысауэ щытащ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, а зэ къитӏысхьэгъуэу бзэмыӏууэ мы ди щӏыналъэр ягъэкъэбза нэужькӏэ 1300 кърагъэтӏысхьауэ щытащ. Абы иужькӏэ щӏыр къыщытрахым щыгъуэ, щӏыр къыщытрахым щыгъуэ адыгэхэри ежьауэ щытащ. Апхуэдиз фӏэгъэжыным лъэпкъым щыщ жылакӏэ къэнэнщ жери адыгэм щыщ къэмыӏэпхъуэу хъуакъым. Ауэ жысӏэну сыхуейрат, мыбы нобэ ди тхыдэмрэ ди блэкӏамрэ къыщаӏуэтэжым дежкӏэ мыст куэдрэ и гугъу ящӏыр, адыгэхэм я зэкъуэтыныгъэм теухуауэ нып яӏыгъа зэрахьауэ щыта. А ныпыр мыпхуэдэу зэхэлъщ. Ныпыр щхъуантӏэщ, вагъуэ пщыкӏутӏ мэхъур, итӏанэ шабзищ зэблэ и кум деж щызэблэдзауэ итщ. Иджы мы ныпым къикӏыр къагурыӏуэкъым, ауэ мыр къэсӏуэтэну сыхуейт. Япэрауэ сыт ар щӏэщхъуантӏэр? Ар ислъам динми хуахьынкӏэ хъунщ, абы щхьэ сыдэуэнукъым, пэжынкӏи хъунщ, адыгэр муслъымэнщ. Ауэ мы щӏыналъэр, адыгэр зэрыс нобэ зэрыс щӏыналъэр, Кавказ щӏыналъэр щхъуантӏэщ. Ар щхъуантӏафэщ. Ар зы иджы вагъуэ пщыкӏутӏым теухуауэ дызэрыщыгъуазэщи, адыгэкӏэ дызэджэхэр ди зэкъуэш гупыр пщыкӏутӏ мэхъур. Вагъуэ пщыкӏутӏми аращ къикӏыр. Къедбжэкӏынщ иджы беслъэнейхэр, абазэхэр, шапсыгъхэр, бжьэдыгъухэр, къэбэрдейхэр, мэхъуэшхэр, нэтыхъуэджхэр, жьанэхэр, абазэхэр, убыххэр, еджэрыкъуейхэр, хьэтыкъуейхэр. Мис а пщыкӏутӏыр мэхъу ди адыгэ лъэпкъ псор къиубыдуи, вагъуэ пщыкӏутӏым аращ къикӏыр. Иджы шабзищым сыт къикӏыр? Адыгэхэр зекӏуэ щыкӏуэм щыгъуэ шабзэшалъэм шэ щэщӏ илъу щытащ, е хыщӏ, е бгъущӏ, щэщӏым хуэкӏуэ. Жыжьэ кӏуэмэ е куэдрэ къэтынумэ, шэхэр дауи нэхъыбэ хъурт. Ауэ мамырыгъэм и деж шабзэшалъэм шищ илъу щытауэ. Иджы шэ щэщӏ илъу щытмэ, ар зауэ ӏуэхукӏэ зекӏуэ макӏуэ. Шищ илъу щытмэ, ар адыгэ мамыр. Иджы и кум деж сыт а шабзэхэр щӏызэпылъыр? Адыгэхэр ипэщӏыкӏэ зэфӏэнамэ, зэбийхэм Тэтэртуп текӏуэжырти, шабзэшэр къащтэрти, шабзэшэр и кум деж щызэфӏащӏыкӏырти, а зэфӏэна зэкӏужаитӏым ныкъуэ-ныкъуэу шабзэ ныкъуэхэр зрахьэрт. Мис мы зы ныкъуэр зым къищтэрт, и кум деж щыфӏэщӏыкӏауэ, адрей ныкъуэр адрейм иӏыгът. Абы къикӏырат ахэр мамыру зэхъужауэ зэгурыӏуэжауэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, шабзэшищ и кум деж щызэпэубыдар къикӏыращ мамырыгъэ къокӏыр. Аращи, иджы адыгэ нып вагъуэ пщыкӏутӏ зытет нып щхъуантӏэм шабзэшищ зэблэдзауэ зытетым къикӏыращ. Хэку, къуэшыгъэ, мамырыгъэ. Ар нып гъуэзэджэщ. Минрэ щийрэ тхущӏрэ щы гъэм Кърым зауэр екӏуэкӏ къыщӏидза икӏи илъэсищкӏэ екӏуэкӏа. А Кърым зауэр Кърым зауэр урыс-тырку зауэхэм щыщ Россиемрэ Россиемрэ Тыркумрэ плӏэ зэзэуащ. Икӏи а пщӏэми адыгэхэр акӏэ къыхэта, икӏыжахэм щыщ акӏэ къыхэтащ, мыбыкӏэ Россием дэӏэпыкъуащ урысыдзэм хэту, а Россием дэщӏыну гукъыдэж зиӏэхэр. Къыжыӏапхъэщ, а зауэм куэди кърикӏуащ, куэди хэкӏуэдащ. Кърым зауэр иуха нэужькӏэ Россием и ӏуэхур щӏагъуэу щытакъым. Россиер хуабжьу къыкӏэрыхут икӏи зауэкӏи модрей адрей лъэныкъуэхэр нэхъ зыужьати, Россиеми хьэдэ куэди хилъхьащ. Абыи а лъэхъэнэм тыркудзикӏ а зауэм иужькӏэ Тыркухэри къэтӏысауэ щытащ къадэӏэпыкъуну Сухъум къалэ Анапэ дей ахэр къэкӏуауэ щытащ. Мы Урыс-Кавказ зауэм зауэшхуэ куэд хэтащ, лъыгъажэ куэд хэтащ. Абыхэм теухуауэ урыс тхыдэтххэм ятхыжауэ щыӏэщ, Тыркум я тхыдэтххэм, щӏэныгъэлӏхэми, нэгъуэщӏ Европэм я щӏэныгъэлӏхэм ятхыжауэ щыӏэщ. Абыхэм къащӏэныжауэ дэ ди тхыдэм ди жагъуэ зэрыхъущи, дэ мащӏэщ диӏэр, ауэ дэ ди губгъуэхэм сыныжьхэр итщ нобэ къыздэсым. А сынхэм, а сынхэр дэ ди тхыдэщ. А сынхэм нэмыщӏыжкӏэ адыгэхэм диӏэщ уэрэдыжьхэр, хъыбарыжьхэр, гъыбзэхэр. Ди щӏэныгъэхутэ институтым фӏыщӏэшхуэ хуэфащэщ, япэми къыщысӏагъэнщ ар, абы илъэс щэныкъуэ хъуауэ къащыпахэр, адыгэ тхыдэхэр, адыгэ уэрэдыжьхэр жари, адыгэ уэрэдыпхэмрэ пшыналъэхэмрэ жари тхылъиплӏу къыдагъэкӏащ. Ди къэралым нобэ къыздэсым искъым республикэ апхуэдэу и тхыдэр, и тхыдэм хэлъ, и культурэм хэлъ уэрэдхэр итхыжрэ, ар бзитӏкӏэ тхауэ, абы пшыналъэ нотэхэр игъусэжу, а уэрэдым и тхыдэр игъусэжу къыдэзыгъэкӏа ди щӏэныгъэлӏ институтым фӏэкӏа. Ди щӏэныгъэлӏхэм абыкӏэ пщӏэшхуэ хуэфащэщи, я ӏуэху Тхьэм я узыншагъэмрэ я лӏыгъэмрэ я щӏэныгъэмрэ Алыхьым къахупищэ жыдоӏэ. Иджы абыхэм зауэшхуэхэм щыщу зауэшхуэ гуэр екӏуэкӏащ, мо Къетыкъуэ тӏуащӏэ Лафыщхьэблэ дей пэгъунэгъуу, абы кӏэщӏу сыкъытеувыӏэну сыхуейт. Ар къыщыхъуар 1173 гъэм сентябрым и 33-ращ. Иджы а къэбэрдейхэм абы теухуауэ Къэбэрдейм и жэщтеуэшхуэ уэрэд жари уэрэд гъэщӏэгъуэн яӏэщ. Уеблэмэ, а ӏуэхугъуэр ауэдизкӏэ Россиеми щыцӏэрыӏуэти, урыс сурэтыщӏ Медведев, Александр Медведев жари сурэт ищӏащ уеблэмэ. А сурэтым фӏищаращ адыгэхэр Балъкъ ӏуфэ деж щыхагъэщӏа жери фӏищагъащ. А зауэм теухуауэ ди щӏэныгъэлӏ Нало Заури, щӏэныгъэлӏ Сокъур Валери къэхутэныгъэхэр ягъэкӏуэкӏащ икӏи куэди къахутэжащ. Икӏи дэри иджыблагъэ а щӏыпӏэм дыкӏуэри кино тетхащ, а щӏыпӏэри зэдгъэцӏыхуа икӏи мывэ пыӏэ лъабжьэ хуэдэу абдей сын яубзыхуну Лафыщхьэблэрэ Хьэтӏохъущыкъуей Хьэсэбийкъуэм и къуажэ жыхуаӏэ Куба къуажэм дэс щӏалэхэмрэ къыдэӏэпыкъурэ а махуэр дгъэлъэпӏэну мурад тщӏащ, ди музейм и лэжьакӏуэхэри хэту. Иджы мы жыӏэну сыхуейт, а Къетыкъуащӏэ тӏуащӏэкӏэ зэджэращ. Балъкъ псыр ежэхыурэ а Лафыщхьэблэ къуажэм пэблагъэуэ ижьырабгъумкӏэ псы цӏыкӏу къыгуожри, итӏанэ хыхьэж хуэдэу мэхъури, абдей хытӏыгу хуэдэу къонэ щӏы щхьэхуэ хуэдэу. Иджы абдей абдеж адыгэдзэр зэхуэсауэ щытащ. Урысыдзэр къэзышар генерал Якоби жыхуаӏэращ. Абдеж хэтам урысыдзэм и бжыгъэр минипщӏ зыбжанэ хъууэ къыщӏэкӏынщ, апхуэдэу дзэшхуэ къашэлӏати. Жэщым ахэр къатеуэщ абыжми, адыгэхэм я шыр щхьэхуу щытти, зэблахури, адыгэр къахъурехьауэ къыщӏэкӏащ. Къыщахъурехьым щыгъуэ, абдеж лъэхъэнэм, а лъэхъэнэм адыгэхэм адыгэпщхэр, адыгэ уэркъкӏэ дызэджэхэр, зекӏуэлӏкӏэ дызэджэхэр, ахэр къикӏуэту щытакъым. Мыдэ ди тхыдэм къызэрыхэщымкӏэ, дэ нобэ жытӏэмрэ тӏэкӏу зэтехуэркъым. Языныкъуэхэм я гугъэщ адыгэпщ уэркъ жыхуаӏэхэр, ахэр моуэ пшэру ӏэкӏэ кхъыхьым телъу кърахьэкӏыу зиусхьэнхэр я нэгъуэщӏ шхэнрэ ефэнрэ фӏэкӏа ӏуэху ямыщӏу мы Европэхэм дэ щытлъагъу, модэ Азиехэм дэ щытлъагъу кинохэм, театрхэм, тхылъхэм зэритымкӏэ абы ещхьу я гугъэщ. Ди гуапэ зэрыхъущи, мыр щыуагъэщ. Адыгэпщ уэркъ зекӏуэлӏ жыхуаӏэхэр хабзэрэ зауэрэ жыхуаӏэ къыхуеджэныгъэм тету псэуащ. Абы зы закъуэщ хуитыныгъэу яӏэр, зекӏуэлӏкӏэ дызэджэр. Зекӏуэлӏкӏэ зэджэр япэ дыдэ хэкӏуэдэнура. Ара абы хуитыныгъэу иӏэр. Дэ адрей лэжьакӏуэбэм ар къызэрефӏэкӏыр а зыра. Хэкӏуэдэн хуей? Хэмыкӏуэдарэ? Хэмыкӏуэдамэ, хэмыкӏуэду къелами хъарзынэщ, ауэ аращ абы и къалэныр. Мы губгъуэм ит лэжьакӏуэр, ӏэхъуэр, лэжьакӏуэжьыр зекӏуэлӏ хъуркъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зекӏуэлӏ хъун щхьэкӏэ илъэс 40, илъэс 42кӏэ ӏэщэ-фащэм ухуезэн хуей, ухуебгъэсэн хуей шыгъэ-лӏыгъэм, мэзми, губгъуэми, бжыми, хуабэми, щӏыӏэми, бийм и щэхур къэпщӏэфу, бийм уезэуэфу, джатэкӏэ уезэуэфу, фочкӏэ уезэуэфу, утекӏыу, и шыр къытепхуфу, жэщым утеуэу, и быдапӏэр бгъэсу, гъэру къэпхьу, мафӏэ пщӏыфу, я бзэхэр зэбгъащӏэу. Аращ абы я къалэныр. Нэгъуэщӏ зыри иӏакъым абы. Хэкур яхъумэн икӏи ауэдэу хэкӏуадэу щытащ. Аращи, дэ Европэми адрей Азиехэми щыпсэу лъэпкъыгъуэхэм ди зекӏуэлӏхэр сыткӏи йофӏэкӏыр. Абыхэм дэ ди уэрэдхэри, ди документхэри, урыс документхэр абы и щыхьэтщ. Псалъэм щхьэкӏэ, мис мы зи гугъу тщӏа Къэбэрдейм и жэщтеуэшхуэ жытӏэм, абы къахъуреихьам щыгъуэ, Къэбэрдейм набдзэу, Къэбэрдейр къызыгъэкъэбэрдейуэ, а лъэхъэнэм Къэбэрдей жызоӏэ, Къэбэрдейм и мызакъуэу а лъэхъэнэм апхуэдизкӏэ ӏуэхугъуэр лъэпкъ псэзэпылъхьэпӏэти, ди къуэш Адыгей Псыжь щыӏэ ди къуэшхэри къакӏуэхэри къыдэзэуахэщ. Ар абдей минищ Къэбэрдейм и набдзэу зекӏуэлӏу шу джакӏуэ зыхуагъакӏуэ жыхуаӏэм хуэдэу минищыр абдей щыхагъуэлъхьащ. Абы иужькӏэ Къэбэрдей жагъуэ зэрыхъущи, къэбэрдеипщ, къэбэрдей уэркъ жыхуаӏэ къэнэжахэм ди жагъуэ зэрыхъущи, нэгъуэщӏ дыркъуэ ятелъу уахуозэ, япэрей щыӏахэм зекӏуэлӏхэм ещхьу лӏыгъэ ямыӏэу, уеблэмэ закъуэтӏакъуи къыхэкӏащ, пащтыхьым и дзэм хыхьэрэ жор зыбжьыхалъхьэу абы къулыкъу хуащӏэжауэ къезэуэжаи къыхэкӏащ. Ну, ахэр мащӏэхэщ, ауэ иджы зэ къызогъэзэжри, езы урыс документхэм ятхыжыр, мыбы иужькӏэ жи Къетыкъуэ тӏуащӏэ де мыхэр къэбэрдей зекӏуэлӏыр зытедукӏа нэужькӏэ къэбэрдейхэм зыкъаӏэтыжыфакъым, жи, ди жагъуэ зэрыхъущи, ар пэжщ. Абы иужькӏэ абдеж мыхуэдэу жаӏэ адыгэм, Псыжь зигъэпсыжьыр Тебердыщ жари. Къэбэрдей зекӏуэлӏыр, а шабзэр, зауэ лӏыгъэр зезыхьэу абдей иса набдзэр абдей щыхэгъуэлъхьа. Абы иужькӏэ щӏагъуэу зыкъащӏэжакъым, ди жагъуэ зэрыхъущи. Мыбыхэм мы зыри хэтщ. Уз зэрыцӏалэ, емынэ, тало жыхуэтӏэ узхэр бийхэм къагъэсэбэпу щытащ. Мис мыпхуэдэ къэсхьын. Европэм икӏауэ Америкэм щыӏэ индейцхэр, мис а цӏыплъхэр, къыщазэуэм щыгъуэ, абыхэм лӏыгъэшхуэ яхэлът, шабзэрэ бжырэ джыдэт абы яӏэрауэ, я хэкур фӏыуэ ялъагъут, лӏыгъэшхуэ яхэлъти, дауэдиз хьэдэ бжыгъэ хэкӏуадэми зыкърагъэукӏи куэдрэ къезэуащ. Европэм а лъэхъэнэм фочри яӏэт, топхэри яӏэт. Ауэ япэлъэщтэкъым итӏаникӏ. Итӏанэ Европэм и конкистадорхэм, зэрыпхъуакӏуэхэм хуэдэ къагупса. Мохэр зэрыкъулейсызыр ящӏэт, мо индейцхэр, цӏыплъхэри, абыхэм тепӏэнщӏэлъын къащэхурт, щхъуэкӏэ цӏэлауэ, уз зэрыцӏалэкӏэ тепӏэнщӏэлъын цӏэлауэ. Арати, мо индейцхэм иращэти, мобыхэм мохэр псэ къабзэхэр, цӏыху пэжхэр къэгъэпцӏэгъуафӏэщ. Мобыхэм къащэхурт, къащэхурти, зэрыщыту къуажэхэр ихьырт. Мис мы Россием псалъэм щхьэкӏэ уз зэрыцӏалэхэр модэ Индием, Иранымкӏэ къикӏыу абыкӏэ къэкӏуахэм, сату зыщӏхэм къахьам е нэгъуэщӏ лъэныкъуэмкӏэ къикӏахэм карантин мыбыкӏэ укӏуэ хъунукъым, мыбыкӏэ укӏуэ хъунукъым жаӏэурэ гъуэгухэр ягъэбыдэт, а сатушыхэр къамыгъакӏуэу. Ауэ а гъуэгухэм мыбыкӏэ ягъэбыдэу, мыбыкӏэ ягъэбыдэу хъуу Къэбэрдейм уихьэ хъут. Арати, мобыхэм уз зиӏэхэми езыбыхэм ямыщӏэнкӏэ хъунт а иныкъуэм дей. Арати, узыр мыбы къахьырт. Е абы я жасусхэм къахьырт, е сату ӏуэхукӏэ, е бий хьилагъэкӏэ къахьырти, уз зэрыцӏалэ къакӏуэрт мыбы. Уеблэмэ къэрэшейхэми яӏэщ а гъыбзэ емынэ тало узым теухуауэ. Мис а иджы урыс дзэпщхэм жаӏэращ, Дэ, жи, Кавказыр къыщыдзэуэм щыгъуэ, емынэ тало узыр ныбжьэгъуу диӏащ, жи дэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, ахэр лъэрыхыу къуажэхэм къихьа нэужькӏэ, абы жьыи щӏэи, сабии зэрыжаӏэу, къуажэхэр псохэр телъу щыта. А лъэхъэнэм къелауэ нобэ адыгэбзэм хэтщ емынэ унэ жари. Емынэ уз къызэфыкӏ унагъуэм уихьэ хъуртэкъым. Ахэр нэгъуэщӏым кӏэлъыкӏуэтэкъым, нэгъуэщӏ емыцӏэлэн щхьэкӏэ. Емынэ унэ жыхуаӏэу щытара. Уеблэмэ емынэкхъэ жари щыӏэщ. Иджы а уз зэрыцӏалэхэр емынэ пщыӏэ жаӏэ, емынэ унэ, емынэкхъэ. А уз зэрыцӏалэхэм ихьахэр кхъэ щхьэхуэм яхьу щыта, укӏуэ мыхъуу. Уеблэмэ пщыӏэ ящӏу ису щытауэ, хьэдэр къахьым щӏалъхьэу, апхуэдэу мыувыӏэу, апхуэдэу щытауэ ари жаӏэжхэр. Мыр мы узыр мобы я дэӏэпыкъуэгъуу пащтыхьхэм и генералхэм къалъытэ. Абы къыщӏэдзауэ генерал Ермолов мыбы къихьа нэужькӏэ, а зауэм иужькӏэ генерал Булгаков, генерал Ермолов жыхуаӏэхэм а зауэм емынэ унэм къелар абыхэм зэтраукӏэжащ. Мыбы теухуауэ адыгэ псалъэжь щыӏэщ. Емынэм къелар хъумбылейм ехьыж жари. А псалъэжьым и тхыдэра? 1103 гъэм Къэбэрдейр а емынэ узым ӏей дыдэу ӏисраф ищӏауэ генерал Булгаков къакӏуэщ абыжми, мо адыгэдзэ тӏэкӏу къэна тӏэкӏу мащӏэ тӏэкӏур Хъумбылей жари мо Осетымрэ дэрэ ди щӏыгъунэм декӏэ щыӏэщ иджы. Нтӏэ, а щӏыналъэхэр дэ Алагир нэсыхукӏэ ахэр адыгэщӏу щыта, адыгэр мащӏэ хъум мохэр къэзакъхэмрэ Модрейхэмрэ къытесхьэрэ, къытетӏысхьэрэ, къытетӏысхьэрэ, мыра къэнэжа. Абы щыгъуэ щӏышхуэ диӏащ-тӏэ. А Хъумбэлей, а Тартук жыхуаӏэхэр, ахэр адыгэ щӏыналъэу щытащ-тӏэ. А Тэтэр Хъумбэлей жыхуаӏэ псым деж адыгэдзэмрэ Булгаковымрэ зэхуэзэри, мо зауэм къелыжа дзэ тӏэкӏур абдеж щыгъуэлъа, а Хъумбэлей псым дей. Аращ адыгэм жаӏэр, емынэм къелар Хъумбэлейм ехьыж жыхуаӏэ псалъэжьым тхыдэ и лъабжьэм щӏэлъщ. Урыс генерал Дубровин ди тхыдэм, адыгэхэм я лӏыгъэми я тхыдэми фӏыуэ щыгъуазэщ. Ахэри щыхьэт тохъуэ, адыгэхэр ижь лъандэрэ зауэм ираудыхами, къану ятами, цӏыкӏуми, жьыми щӏэми ӏэщэ ягъэбзэфу, шыгъэлӏыгъэкӏэ цӏэрыӏуэу зэрыщытар. А зи гугъу сщӏа Къэбэрдей жэщтеуэшхуэ жыхуэсӏэм ипэӏуэжкӏи, иужьыӏуэкӏи дапхуэдизу зэбграмыдзамикӏ, абыхэм быдапӏэ ӏэджэ Кумкъалэ дей къыщыщӏэдзауэ къэзакъ станицэхэм дежи дапхуэдиз щызэуами, адыгэхэри къикӏуэтакъым. Икӏи дапхуэдиз щытхъу тхыгъэхэр генералхэм ямыгъэхьауэ щытамикӏ, а лъэхъэнэм а зауэшхуэр абдеж щекӏуэкӏа пэтмикӏ, адыгэхэм затакъым икӏи а зекӏуэлӏхэри а урыс быдапӏэхэм теуэрэ ӏэджэрэ зыӏэщӏалъхьащ икӏи ӏэщэр ягъэтӏылъакъым, икӏи я гур ираудыфауэ щытакъым. Иджы а ӏэщэ-фащэм теухуауэ а генерал Дубровин жиӏащ, адыгэлӏым и фащэр зэрыщыту зыхуэгъэпсар икӏи шууей Кавказ псом нэхъыфӏу зэрыщытар шэч хэлъкъым, жиӏар ди дэ абыхэм дэ ахэр дэ къыдофӏэкӏ я шыгъэлӏыгъэкӏэ, жери Дубровин жиӏауэ щыта. А къэзакъхэр пащтыхьыдзэр къэкӏуа иужькӏэ къэзакъхэм урысыдзэм къагурыӏуащ абыхэм я шыфэлӏыфэри, я теплъэри, я ӏэщэ-фащэри адыгэ ӏэщэ-фащэм къызэрыкӏэрыхур. Псалъэкӏэ мыхуэдэу къэхъурт, адыгэ сэшхуэмкӏэ пащтыхьыдзэм хэт фочхэр фочыпэр щызэпаупщӏ. Апхуэдэу дыдейхэр гъэпсауэ, щӏэныгъэ абыкӏэ ӏэщэ-фащэмкӏэ теухуауэ щӏэныгъэшхуэ ӏэкӏуэлъакӏуагъэ зэраӏэр къигъэлъагъуэу. Адэкӏэ къэзакъхэм иужьым ящыгъа фащэри хьэлъэу, бэлэбанэу, зехьэгъуейуэ, щӏыӏэ, уэшх имыубыду къагурыӏуа нэужькӏэ, ди бийхэми ди фащэр щатӏэгъащ. Абыхэми я фоч хьэлъэжьхэр хыфӏадзэри, дэ ди фочым хуэдэ зыӏэрагъэхьэу щӏадзащ. Яукӏам къыпахми, адыгэ сэшхуэ, адыгэ фокӏэщӏ, адыгэ къамэ, адыгэ бгырыпх, адыгэ щӏакӏуэ, ахэри къащтащ. Уеблэмэ, езы урыс пащтыхь дыдэхэм мыхэр мыхэр мэзылӏщ, мыхэр цивилизацэкъым, мыхэр культурэ яӏэкъым жызыӏа, ахэр дэ мы щӏыналъэр дэ культурэ тщӏын хуейщ жызыӏа пащтыхьым дэ ди фащэ щедгъэтӏэгъащ. Ахэр щыхьэт тохъуэ а пащтыхь генералхэми, езы пащтыхьхэми, абы я дзэхэми дэ ди фащэри, ди щыгъынри, ди ӏэщэ-фащэри, уеблэмэ ди зауэ хабзэ иныкъуэхэри къызэращтар щыхьэт тохъуэ. Дэ а лъэхъэнэм а ӏуэхум и лъэныкъуэкӏэ дэ абыхэм нэхърэ ди адэжьхэр нэхъ лъагэу зэрыщытар. Дэ нобэ ди лӏыгъэр мащӏэщ, ауэ дэ ди адэжьхэм лъэпкъ плӏыщӏым щатӏэгъэн фащэ яубзыхуфащ адыгэм. Абыкӏэ пщӏэ яхуэфащэщ. Икӏи езы я тхыдэтххэм заумысыжыр дэ абы ди фащэр къызэдгъэщтэфар. Адэкӏэ дыкӏуэнщи, дэ Вилинбахов жари урыс щӏэныгъэлӏ дэ ди зэуэкӏэ хабзэмрэ дэ ди адыгэ хабзэ зетхьэмрэ ди ӏэщэ-фащэмрэ хэкӏыу а пащтыхьыдзэм ар къызэращтам теухуауэ, ар ӏэмалыншагъ зэрыхъуам теухуауэ итхауи щыӏэщ. Абы къыщыщӏэдзауэ Сталь жари къэхутакӏуэ щыӏащ, абы и тхыгъэхэми мы зи гугъу сщӏар къыхощ. Иджы мы лъэхъэнэм теухуауэ жысӏэнурат, а зэманым адыгэхэм муслъымэн диныр ткӏийуэ яӏащ. Мыпхуэдэу жаӏэ нобэ, Сэ муслъымэн дин сыхуейкъым, сэ сыадыгэщ, жери. Сэ сыхьэрыпкъым, сэ сыадыгэщ, жери. Хуабжьу щыуагъэшхуэщ ар. Дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, адыгэр щагъэкӏуэдым деж занщӏэу мэжджытыр якъутэ, диныр къытрах. А диныр къытепха иужькӏэ, а мажусий диныр нэхъыфӏщ жызыӏэхэм сеупщӏыну сыхуейт. Зыкъыщывгъэхъут, пащтыхьыдзэр Кавказым къытеуауэ лъэпкъыр ӏисраф ящӏ. Иджы адыгэхэм зы гупыр мажусий диным итуэ, зым жыгым щхьэщэ хуещӏ, зым вагъуэм щхьэщэ хуещӏ, зым жэмым щхьэщэ хуещӏ, зым хьэм щхьэщэ хуещӏ, зым, сэ сщӏэрэ, уафэм щхьэщэ хуещӏ. Мис апхуэдэу мажусий диным зэпкъридзауэ дин щхьэхуэ-щхьэхуэм а къомыр зыкъуичауэ щытатэмэ, пащтыхьым зы тхьэмахуэм тхьэмахуитӏым дыкъизэунут дэ. Ауэ исламым, хэкур фӏыуэ адыгэм зэралъагъум къыщынэмыщӏауэ, исламым жиӏащ, бийм уезауэу ухэкӏуэдэныр шахидщ, жери, святой зэрымиӏэр щыгъапсэ. Арати, а ислам диным ар я ныпу абы Кавказ, Кавказ Ищхъэрэ псор Адыгэхэри, абазэхэри, шэшэнхэри, ингушхэри, дагъыстанхэри зыщӏагъэуӏуэри, абы зы къарууэ зэуащ. Армырауэ щытамэ, зыбграмыхынкӏэ ӏэмал итэкъым. Абы теухуауэ мы ислъам муслъымэн дин дыхуейкъым жиӏэу хуабжьу щоуэ.